Keimah ka thlah tuah ka kal lai tiah ka leh. Keimah ka thlah tuah ka kal lai tiah ka leh. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih sualnak kan pek piak ko seh. Eh ka fa Uzziah siangpahrang a ṭuan kum ah te Pathian kha a biakinn chungah ka hmu i ti Isaiah nih Pathian a hmuhnak kong a si. Pathian cu a biakinn chungah ka hmu i a ṭhutnak ṭhutdan cungah a ṭhut ah khan a ti. A lianngannak le a sunparnak cu biakinn chung vialte a khat dih a ti. A lianngannak le a sunparnak Mizo ah cun a ro pit a ropuinak kan ti lai mu. Hika zawn ah hin Hebrew nih kebot amah nih kebot timi cu kan Lai holh cun cun sunparnak ti si. Falam holh zong sunparnak ti si ko lai. Le Mizo holh cun ropuinak ti si le. Cucu lianngannak le sunparnak ropuinak cu biakinn chung vialte ah khat dih a ti. Cucu Hebrew cu Hebrew ca in a chim duhmi cu a power kha si lo. A rihnak, a thilti khawh ṭhawnnak, a nawlngeihnak kha si. Cucu Isaiah nih Pathian a hmuh ning cu biakinn chungah Pathian lianngannak le sunparnak cu a khat dih tinak nih cun biakinn chungah cun a rak i pummi vialte hi biakinn chung a ummi vialte cu Pathian thilti khawh ṭhawnnak nih a kan tlaih dih i a ti. Pathian rihnak nih a kan nenh dih i a ti. Kanmah duhmi tuah khawh a si lo a ti. Kha kha ngai hmanh. Kanmah duhmi tuah khawh a si lo, kanmah duh pawn cawl khawh a si lo. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha chimmi lawng ngaih i chairman ah kan hruai ning in dir i hla sak i thla cam i thawhlawm pek i program ning in kal khi a si. Cucu a sullam cu Pathian sunparnak pek, Pathian ropuinak pek cu a si i kanmah duh pawl cawlcangh a si lo a ti. Cucu biakinn chung vialte cu Pathian sunparnak a khat i Pathian nawlngeihnak ah kan ṭhu kan dir kan cawl kan cang tinak cu si. Nihin ni ah zumtu tampi nih cun pulput cungin Bawipa nih sunparnak co ko seh kan ti. Lalpa ropui na tan kan vai ding ah mu ti ve ti kan chim mu. Pathian sunparnak ding ca kan dihlak dir hna usih. Pathian sunparnak ding ca hallelujah voi kuan au hna usih. Pathian sunparnak ding ca kan kut thlir hna usih tiah kan ka cun kan chim nain a lenglei lammi nunnak ah a rak si tikah kan chunglei ah Pathian sunparnak kan chunglei ah Pathian lianngannak kan pek lo tikah kan nun hi a hel ko cang. Bawipa ca rian kan ṭuan kho lo. Chunglei nun hi si Khrihfa nun cu lenglei tuahmi mitmuhmi i lawmhnak si loin chunglei a chuakmi cerhti ut lawmhnak tu hi Khrihfa nun cu a si. Cucaah Pathian sunparnak kan pek i Bawipa ropuinak ding caah kan timi hi lenglei i hmuhmi le tonmi le tuahmi si lo chunglei nun tu in tuah hna usih ti hi Isaiah nih a rak hmuhmi hi tuzing ah pakhat ta chim ka duh. Biakinn chung lawng ah si loin a pahnihnak ah cun vawlei cung pumpi hi Pathian sunparnak cu khat le i kan Pathian thangṭhat um ko seh. Kannih cu biakinn chungah cun Pathian kan ṭih ngai. Biakinn chungah cun Pathian kan zum ngai. Biakinn chungah cun thla kan cam ngai. Biakinn chungah cun dai tein kan um nain sip kan sungdawnnak hmun ah dawr kan kai tikah khual ah kan kal tikah khual kan tlawn tikah Pathian sunparnak cu kan kal tak i kanmah cu kawl kan cawl kan caan kan vai mi hi Pathian sunparnak kan pek lo ca cu si. Lalpa ropuinak te kan ka kan chim lengmang tung in kan thinlung taktak in Pathian kha kan upat lo i bawi ah kan ser lo ruangah khan kanmah nawl ngeihnak in kan cawlcangh lengmang mi ka si. Sihmanhsehlaw Isaiah nih cun biakinn chung lawng ah si lo ti vawleicung khuazakip hi Bawipa lianngannak le sunparnak le a thil ti khawh ṭhawnnak le a nawl ngeihnak dang an um dih ti kan Pathian min si ko seh. Cu caan nifa na nunnak ah nifate na kar hlannak ah khan Pathian nawl ngeihnak khan a cawlcang lengmang dingmi kan si. Biakinn chung lawng ah Pathian sunparnak pek ding kan si lo. Rawl thlacam caan lawng Pathian sunparnak a pe dingmi kan si lo. Vawleicung pumpi Pathian sunparnak na khat le Pathian mi hna cu nan hmu ko. Kannih cu biakinn chung lawng Pathian sunparnak kan hmu i mizaw inn lawng Pathian sunparnak kan hmu i pastor te hmaika lawng Pathian sunparnak kan theih i zu hmun ah kan kal tikah kan hawile kuak zungnak hmun kan kal tikah midang mi kong ceihnak hmun kan kal tikah vawleicung puai nuamhnak hmun kan kal tikah Pathian kan philh i kanmah nawl ngeihnak le kanmah thil ti khawh ṭhawnnak kan um tawnmi hi Isaiah nih cun a duh lo. Cu le cangka cun vancungmi hna nih khan a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian cu an thangṭhat i vawleicung pumpi vialte Pathian lianngannak sunparnak a khat dih, biakinn chung vialte Pathian thil ti khawh ṭhawnnak a khat dih tikah mi vancungmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian cu an thangṭhat tikah kei Isaiah ka nunnak kai zoh ve tikah cun aw sualnak a khenhmi pa ka si i ka thinlung hi sualnak a khenhmi ka si, ka hmurka in a chuakmi bia ka chimmi vialte hna hi bia ṭhalo. Efesa a ngan panga a me hlei nga chungah cun atu kan caan i caan chia a si cang caah mihrut bantuk in um ti hlah u, mifim bantuk in um u law caan ṭha na hmuhmi paoh hi Bawipa nih zeidah tuah seh a ka duh timi kha va ruat law nangmah le nangmah na nunnak kha i check ti kan Pathian min thang si ko seh. Nihin ni ah hin kan caan i caan chia si cang caah zaangfahnak caan a si cang lai. Zohhmanh chunglei nun a si, lenglei nun si lo. Tuzing ah TV ka zoh i Vaphai khua buri an khu le thla an cam. Buri an khu thla an cam. Sialam ruat man u. Cu cu thutnak thei lo ahcun maw thutnak khi kan thei lo. Cucu lenglei tuahnak le kan sual ngaihchihnak a tling lo. Chunglei i ngaihchihnak a si. Chunglei buri ei khi si. Chunglei vucam lak ei lei khi si. Vucam khenmi lak ei lei khi si. Cucu Pathian biatak ah kan si. Cucaah ni ni ah Paul nih timi cu caan chia kan chuah cang caah rak chia a ngai tuk cang caah zeitindah kan nuncan ka ziaza ti kha nangmah nih check in pastor pa nih eh nan ni chung khan nan pum lo eh nan ni chung Bible ca zong nan fale an rel lo eh nan ni chung thawhlawm nan pe ti lo eh nan ni chung ziah thla zong nan cam ti lo tiah pastor te nih rak rat in nan inn ah rak ti a hau ti lo. Khrihfa upa nih ziah Khrihfa upa pawl meeting an tuah ti lo ee. Ziah solo a sa tawn mi kan hrang lo pawl ziah solo an sak ti lo ee. Ziah ai pum tawn mi mino pawl an pum ti lo. Ziah kan ka tuk pawl ning an nia thla cam mi an cam ti lo ti kha Khrihfa upa le pastor te nih ti hau loin nangmah te nai check a hau. Thla na cam tawn mi na cam khawh ti lo ahcun solo na sak tawn mi na sak khawh ti lo ahcun Thawhlawm na pek tawn zat in na pek khawh ti lo ahcun aw tiah nangmah le nangmah kha thazaang na ṭhan i mihrut bantuk in um ti loin mifim bantuk in Pathian a theimi a um i thazaang thar lak in Pathian nih zeidah tuah seh a kan timi kha tuah ding kha i ralring cang u tiah a kan ti. Cucaah Isaiah zong nih cun Bawipa na hmaika misual ka si. Na hmaika tlamtling lomi ka si tiah ngaihchihnak thinlung he Pathian sunparnak le Pathian an thangṭhat ning a zoh tikah amah kha ai hmuh tikah santlai lomi sual ka si ti kha ai hmuh tikah a nunnak ah kehkuai nun a nei i a thinlung ah chirnak a neih tikah vancungmi pakhat a rak ra i ti meiṭil in ka hmur kha a ka tongh i Isaiah na thinlung ah na bawhchiatnak vialte, na hmurka thil ṭhalo na chimmi vialte, nang cu mithiang na si cang i miding mifel na si cang tiah a ka ti i kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lenglei bucam i thuk si loin, lenglei buri ei si loin, vailamtak tung i tlei i thlacam mah si loin, leiphit lak i kual i maw bu thlacam a si loin, thinlung dihlak in ngaihchih in Pathian sin ah thla kan cam ahcun kan sualnak le kan palhnak vialte kan ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ti tu kan Pathian a si. Tuzing caan ah kannih Khrihfabu zong hi lenglei ah mi nih an tuahmi bantuk si loin kan thinlung dihlak in Bawipa hmai kun ṭhan kan si ti ka van sawm ṭhan rih hna. Isaiah nih an timi cu cu le cangka tein ahodah ka fial lai, ahodah kan ca kal lai tiah Pathian nih a timi kha ka theih ti. Kha a theihmi kha aw si lo. Aw si loin hika zawn ah Hebrew nih a manmi cu samat tiah a man i chunglei hman si. Samat timi cu chunglei si. Biathli thup pekmi si. Ka Isaiah ka hodah kan fial lai, hodah kan kal lai tiah tlang au bantukin pulput cung i kan au bantuk si lo. Aw keimah cu misual ka si maw, Bawipa na hmai ka tling lomi ka si tiah sual ngaihchih thla a cam i vancungmi nih Isaiah na sualnak ngaihthiam na si cang i nang cu miding miṭha mifel ah cohlan na si cang tiah a van ti bak khan aw kei misual santlai lo nunnak a ka pek i damnak a ka pek i khamhnak a ka pek na mu a ti i cu ka nunnak ah cun a chuakmi cu Bawipa keimah hi na rangah rian ka ṭuan ve cang lai ti ka thinlung a um. Pathian nih Isaiah na kal lai ti a fialmi si lo, a thinlung ah a chuakmi si. Bawipa aw nih cun ka thinlung ah kha ahodah ka ca rian ṭuan lai, ahodah kan ca kal lai ti a ti tikah keimah ka kal lai ka thlah tu ka ti ee. Mi tampi cu khamhnak tiang lawng kan za i rundamnak kumkhua nunnak kan neih cu a za ko kan ti i Bawipa caah thlacam nun i peknak, thawhlawm pek in i peknak, rammui ca thlarau tlau caah rianṭuantu hna caah Bawipa caah peknak le kan tuarnak nun hi kan huam ti lo, kan pe kho ti lo. Zei ruangah? Thla tiang lawng kan za. Isaiah nih cun keimah ka kal lai ka ti. Keimah ka kal lai ka thlah ko ka ti. Cun Bawipa nih a ka fial i hika zawn ah khan keimah ka thlah ko ka kal lai a van tinak kha thlah a tinak khan Hebrew ahcun sawmah a man ṭhan i thlah ti khi thawngṭha a chim. Crusade va tuah, camping va tuah lawng si lo. Thih tiang i Khrih ca lamkaltu si ding khi a chimmi cu si kan Pathian kha si ko seh. Cucaah lai. Zeihmanh kan din kan falnak kan ṭhatnak tel loin a zaangfahnak ruangah rundamnak a kan pek i khamhnak a kan coter i a zaangfahnak ruangah nunnak a kan pek i damnak a kan pek i kan ei kho kan ding kho kan mu kho kan thei kho kan cangvai khawhmi hi a zaangfahnak a dawtnak ruang lawng a si cang. Bawipa ca kan nung ve cang lai ti khi chikkhat ca lawng si lo, zarhkhat ca lawng si lo, nu upa na ṭuan chung ca lawng si lo, Khrihfa upa na ṭuan chung ca lawng si lo, na thih hlan lo Bawipa ca pek khi keimah ka thlah tuah ka kal lai tiah Hebrew nih a sawh duhmi cu si. Nu le pa hna, u le nau hna, Bawipa caah Jesuh ra ṭhan hlan tiang keimah ka kal lai, keimah ka thlah tuah, Bawipa na ca cu ka nung lai tiah a ti ngamtu kan um maw? Nihin ni ah Peter a nunnak kan zoh ta si mu. Kum thum chung Jesuh an zulh i Jesuh Khrih nih vailam cungah misual mi nangmah le keimah ca nunnak a pek i vailam cung i a thi i thlan i an vui zan khan Peter a zultu pawl minung pasarih an lung a dong tuk i kan Bawipa Jesuh Khrih a thih cang caah zeitindah khua kan sak lai ti Peter nih kei cu nga ka tlai ṭhan lai, Galilee rili ah ka kal lai, nga ka tlai ṭhan lai ti. Minung paruk nih an zulh i amah he pasarih an si. Galilee rili ah zan khuadei te nga an tlai. Zan khuadei te nga an tlai i pakhat hmanh an tlai lo. Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu a si caah zinglei ah nisuak ah Jesuh an sin ah a rak ra i tlangval pawl nga nan tlai lo maw? Tlangval pawl pakhat te hmanh nan tlai lo maw? Tiah Jesuh nih a ti hna. Aho si an bal lo, kan tlai lo tiah an ti. Nan lawng kha orhlei kam ah mar law hei vak hmanh nan tlaih men dah kaw tiah a ti. An lawng cu an hruai i tikam in pe 300 a hlatnak ah an hruai i cuka cun an fur kha an va cheh karlak ah Jesuh nih cun tlang kam ah mei a rak kau i changreu le nga a rak rawhpiak hna i a rak chiahpiak hna. Sur cu an va vorh i nga cu an van tlaih tuk i an hung kai tikah Jesuh nih a auh hna i changreu le nga kha a pek hna i an ei lioah nan tlaihmi nga cu van tuah u a ti i an rel i nga kha 53 a si a ti. Zan khuadei te an tlaih lomi nga cu Jesuh bia kaa khat in 53 an tlaih tikah an lung ai lawm tuk an thin a phang. Cu ahcun Johan nih khan atu i sulpam a kan tu pa tlangval pa i Jesuh Khrih kan Bawipa kan Bawi si cu ti kha a hawile sin a van chimh hna. A van chimh hna bak khan Peter nih khan a ṭih tuk i a thin a phang tuk i ti chungah khan lawng cung ti chungah khan a zuang. Ti chung cu lawng chungah khan a zuang i Jesuh nih cun a auh hna, ka ra ko, tlangval pawl ra ko. Kha bak khan Jesuh a si kha an dihlak an hngalh cang i aw kan Bawipa kan Bawi zian thum nu ka tho ṭhan lai i Galilee rak ka hau ti mi kha hngah lo, Jerusalem rak ka hau ti kha hngah lo in kan nih nih rili kam ah ngan kan kal tak mi hi kan Bawipa hmai kan sual cang. Jesuh Khrih a nawl bia kan zul lo, kan ngai lo. Cuahcun kan duh paoh kan um cang ti kha an theih tikah holh lo tein an ṭhu. Cu tikah Jesuh nih a halmi cu Peter na ka daw maw? Peter na ka daw maw? A ti. Ka khan a ka paw a hman i ka ri khol ah Peter na ka daw maw? A ti. Peter nih Bawipa kan dawt, na ka dawt ahcun ka tuufa tete ka va zoh hna. A chim duhmi cu tuufa tete timi kha zumtu a cang tharmi tete, amah zumtu a simi an nu rak zul tawnmi tete kha zohkhenh ding kha a si. A voi hnihnak hal ṭhan, nga an tlaihmi kha 53 si cu a tam tuk, a tam tuk. Mirang ca cun do you love me more than this a ti i hi hna vialte nak hin na ka daw deuh an pawcawmnak ding ah za za nga 150 cu a tam tuk a ṭha. An neihmi an hmuhmi thil kha a tam tuk an caah sunglawi. Hi thil vialte nak hin na ka daw deuh maw tiah a hal ṭhan. Na ka daw maw ti lo ai cin. Peter hi thil vialte na ka daw deuh maw ti. Tuchun caan ah Jesuh nih Gospel Khrihfabu bia kan hal ti cu Gospel Khrihfabu pawl nan ṭhutdan vialte nakin nan biakinn pi nak hin na neihchiah na chawva na dawr le na nupi le na fale vialte nak na ka daw deuh maw ti Jesuh nih a kan hal si. Na ka daw maw ti lo Jesuh aa lungthin lo. Nan neihmi thilri nan sining vialte nak hin na ka daw deuh maw? Na ka dawt deuh si ahcun thlarau tlaumi khi va zohkhenh hna. Tu a tlaumi ka zohkhenh ka tu ka tu a vakvaimi ti hna ka tu va cawmnak a timi a khan Hebrew Greek ahcun a vakvaimi khi va khawm hna ti a si. Ka tu ai ṭhenmi a vakvaimi khi va khawm hna law va zoh hna. Mi nih Pathian kan dawt taktak a si ahcun vawleicung chaw le va sui le ngun rumnak le minthannak in kan Pathian hi kan dawt deuh i kan Pathian hi kan hluh deuh a si ahcun kan pawng kan kam a ummi biatak a thei lomi khamnak a co rih lomi hna hi kan khawmh hna i kan cawm hna i an ca rian ṭuan ding hi Bawipa nih a kan fialmi a si. A voi thumnak cun na ka daw taktak. a si lomi mi tampi kha kawi ah vai ser vai tlaih khi kawi tlaih in ti na mu na theithiam ko lai tiah ka ruah. Cucu kawi timi cu na thihnak ah ka thi lai, na nunnak ah ka nung lai, na eimi ka ei ve lai i ka eimi na ei ve lai, kan neih ai khat seh timi kha phun zong ai khat lomi, nu le pa zong ai khat lomi, khua zong ai khat lomi, hawikom kha i ser i thih ṭi nun ṭi i nunnak pek i dawt ding kha thi cio nih a chim duhmi cu si. Cucu Jesuh nih hal a si. Peter na ka daw maw ti kha ka ca thi na ngam maw? Na nunnak le thihnak na zeizong te hi pek tiang na ka daw maw ti kha. Voi thum tiang a hal tikah cu ahcun voi hnih a hal lio khan Peter nih a ruah a thei lem lo. A voi thumnak ahcun thihpi tlak dingah, nunpi tlak dingah, buaipi tlak dingah zeizong vialte ah Jesuh nih na ka daw taktak maw ti a hal tikah Peter a ngaihchia tuk i a ṭap. Aw Bawipa, na caah cun zultu pawl nih na zamtak ding zong kan zamtak lai lo tiah bia ka rak ti i ar voi thum a khuan hlan ah ka hlawt lai a ti i ka Bawipa an rak tlaih zan ah khan voi thum ka rak hlawt kha atu voi thum tiang bia ka hal i a donghnak ah a ka halmi cu thihpi tlak dingah nunpi tlak dingah tuarpi tlak dingah innpi ngam dingah buaipi tlak dingah Jesuh nih a ka dawt taktak maw tiah Jesuh nih Peter a hal tikah Peter a celh lo a thinlung a kuai. Tuchun caan ah u le nau hna, nu le pa hna, Jesuh hi buaipi tlak dingah, thihpi tlak dingah, nunpi tlak dingah nang teh na daw taktak maw? Peter, thihnak nunnak ah vawlei cung chaw le va sui lungun vialte nakin le zeizong vialte nakin na ka dawt si ahcun ka tuu te te khi mah ka zawn ahcun va zoh hna ti lawng si ti lo, va cawm hna, va kilkawi hna law va zoh hna tiah phun thum in Jesuh nih bia a van chim. Kan Baibal Falam le Mizo le Hakha ahcun phunkhat langmang a chim kha. Cucun Peter nih kan dawt cu na theih ko tuk ka Bawipa nangmah nih kan dawt cu na hngalh si. Zeizong vialte lai kan dawt tuk cu nangmah nih pei na hngalh cu tiah Peter nih a van lehnak a khan. Cuka zawn nih Peter nih bia a van hmanmi a voi thum a van hmanmi kha zeizong vialte kaltak a ti Peter nih a hmanmi cu pass tiah Greek nih ti pass tiah a hmanmi ka holh cu ka nunnak dihlak ka sining dihlak ka neihchiah chawva vialte nakin nangmah cu kan dawt deuh cu Bawipa nangmah na pe na hngalh ko cu ti kha zawn te khan Peter a piang thar cu si cu ruangah cun lu le taw in chuk paling in vailam ta i nunnak pek tiang a rak ngamnak cu khaka a voi thumnak i thihpi tlak nunpi tlak buaipi tlak ding tiang na ka daw taktak maw tiah Jesuh nih a voi thumnak a van hal lawng khan Peter a nunnak a thlennak a van hmu i Bawipa zeizong vialte nakin thihpi tlak nunpi tlak buaipi tlak ding tiang kan dawt cu nangmah nih na hngalh a ti Peter a ṭap i kha ni thawk ah Jesuh ca zumhtak le nung i a nunnak thawk a chuk paling vailam ah tiang a nunnak a rak pek nak a si. Tuzing caan ah nulepa hna u le nau hna Bawipa nih bia kan hal na ka daw taktak maw? Zeizong vialte na na ka daw tak maw? Thihpi dingah nunpi dingah buaipi dingah na ka duh taktak maw? Na ka duh si ahcun ka tuu tete kha va cawm hna. Lam a tlaumi kha va kirpi hna. A tlaumi kha va kawl hna, lam a pialmi kha va kirpi hna. A zawmi le hmaimi kha va thlop hna law, a tlurimi kha va thawh hna law, zaang a dermi kha thazaang va pe hna law, a dammi le a ṭhawngmi kha biatak in va cawm hna. Cucu va ṭuan a ti. Cu bia cu ka theih tikah Isaiah nih Bawipa keimah thlah ka kal lai tiah ka ti a ti. Tuzing caan ah Khrih ah nunnak biatak a ngeitu hna, Khrih thuthang ṭha biatak nun a ngeitu, khamhnak a co cangmi fanu fapa vialte hna Jesuh nih bia a kan cham hi kan ngaihchia chawva Bawipa nih a herh, kan thlacamnak Bawipa nih a herh, kan thazaang Bawipa nih a herh. Kan dihlak in Peter le Johan Peter le Isaiah bantukin Pathian rian ah thih tiang zumhtlak in a dir i ai pe a ṭuantu kan si khawh nakhnga ding caah kan thawngṭha tlamtling lo pi kan chimmi Bawipa nih kan dihlak ah thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.